tukang sampai asem begitu. Udah inget ya. Sorry Ya, ya. maaf nih. Saya membelakangi Iis Dahlia. Hei, Ngobrol mulu. lu jangan mentang-mentang subscriber lu 10 juta lu Atta Halilintar. Poli itu penemunya siapa ya? Mana gua Bola tahu. poli penemunya. Nggak tahu. Itu penemunya penjaga sekolah. Waktu itu kita main, Oh, terus nyangkut di pohon ape gitu. terus jadi Ditemuin sama dia. nyangkut di pohon? Ah, ilmu lo masih rendah. Bukan voli nyangkut ditemuin bagaimana? Eh? Voli nyangkut. Lo ngapain sih ngikutin gua mulu? Ya gua ngikutin aja. Jangan-jangan lo sekong. Oh, sekong. Kita kan sekelas. Bola poli ditemukan Hah? oleh William Morgan. Dia orang Massachusetts dari Amerika. Ame Tuti, Ame Wati. Ngelantur deh lo. Gua udah dengerin serius-serius lo ngelantur. Kalau nggak salah ditemuin jam 6 lewat. Mau maghrib dong. 18.95, udah jam 7. 18.95. Iya. Temukan. Dulu namanya Mintonet. Ah udah Cak, percuma ketinggian ilmu gue. Ilmu lo yang ketinggian sampai lo ngaco. Ngaco dari mana? Mentonet. Nah iya dulu namanya itu. Mana mentonet? Nih bola nih, ada nih gua bawa. Ah, nggak apa-apa. Gua bilang bola gua pakai, pala gua lu singkap. Nih tuh, Oh, ini. Ball the fall. Kenapa ditutup? Hah? Ada gambar pornonya kali. Bukan. Nih, tahu kan caranya? Ya, ball the fall. Oh, enggak ini nih. Hah? Oh, Mario. Kempes. Iya kan. Pemain bola Argentina dulu Mario Kempes. Kempes Mario. Tolong naikin celana lu. Ball the fall. Ball the ball. Bola voli Iya. disingkat ball the fall. Bisa nggak main voli? Cara nyemes gimana? Wah. Ah, nanti lo nyemes ditahan sama puser. Di blok. Latihan. Ya, Servis. service over. Servis over pindah bola. Service over. Pindah bola. Ini lu yang servis. Servant. Servis. Oke, siap. Oke. Agak nunduk dikit. Muka nongak. Tangan siap ke atas. Langsung ikuti saya. Ya. Au. Lu serius dong. Lu serius. Iya. Dia serius pukul gitu. Masa gue udah siap begini? Au. Oke, siap. Serius. Pukul. Ini ada yang begini, ada yang dilempar ke atas. Tungguin tuh. Ya kadang-kadang kalau ketinggian kan nyangkut. Gak bakal pinter gue kalau begini. Lah, siapa lagi yang mau ngajarin lo? Iya lu ngajarin gue yang serius dong. Ada Latih yang pesertanya begini. nyerah. Ya Ada maksudnya lo mau pilih yang mana? Lain-lain. Ya Servis di lu poli. sebagai pelatih lu aja yang tentuin apa yang gini, apa yang lempar. Yang lebih mudah dulu. Ini, tahan. Tangan sini. Terus ke sini, garuk dikit. Oke, siap. Oh, iya. Gantung lu. Gantung. Malu, malu, malu. Mana? Makan paya jangan yang busuk. Jelek. Jelek. Dibelahnya pakai palu. Jelek. Kalau orang kaya udah masuk, orang miskin minggir dulu. Ya Mi, Wok Mingse nggak bakalan lupa, nggak bakalan telat makan siang Mi. Ya. Iya Mi, I love you Mi. Ya. Manggil mami lo. Orang kaya. Orang kaya, men. Orang kaya, tim orang kaya, tim orang susah. Orang kaya tuh sekali pakai langsung buang. Nggak kayak lu, orang buang lu pakai. Gimana? Kemarin gua liat, kemarin emak gua buang dipakai sama dia jadi masker. Orang kaya nih. Mau gua. Pokoknya enak aja lu. Kosong. Kita kan orang kaya. Mesin bubut dicampur tape. Cakep. Tapenya dideketin koreng. Cakep. Artinya? Ini rambut apa togi goreng? Ini salon mahal nih. Tadi lu panggil apa? Mami. Iya. Ah, beranak lu dikeremin ayam. Orang kaya pakai aduh. Jangan deket-deket tertetanus lagi gua. Emang gua paku karat? Barangannya kalau ngomong lu manggil mami, emak lu di... Yang ini. Hah? Tadi getar-getar lu kentut. Ini handphone siapa nih? Papi. Ya gua buang. Papi. Gua buang. Dari siapa? Papi. Papi. Ya, Pi. Oh, Papi lagi di Alaska. Wow. Alaska, alas kaki. Oh, Papi lagi itu ngaminin silang beruang mancing laut. Oh. Oke, Pi, oke, Pi. Nanti kira-kira jam 1 Wamingse pulang ya. Oh ya, kemarin yang mobil yang baru beli yang dipegang orang udah kasihin orang aja. Mobil dipegang kasih orang. Yang denger merah, kan? yang ada sirine di atasnya. Ya. Oke, Pi. Pak, berarti mobil dipegang kasih orang. Berarti kalau pipis nggak boleh nyuruh megang orang. Oke, Pi. Bye-bye. Papi Bye-bye, nelfon. Pi. Papi nelfon, Papi. Pantesan lu buang. Layarnya nggak bergerak. Ah, apaan? Dia ini orang kaya Womingse yang paling Lu siapanya sih lu? Gua temennya. Temen Kita dari kan berempat mana? sama berteman. Kita kan punya geng FC gimana? FC. FC apa? Flower Four. Flower Four apa? Flower Four Musa. Ah. Sekolah lo. Lu baru nyobain ya? Heeh, lu baru nyobain. Oh, gua udah dari kemarin. Tapi ini Womingse. Lo. Ya. Ada apa? Lo FC. Gua tetap judul anak sekolahan. Udah, geng orang kaya sebelah sini ya, geng orang kaya. Ayo kaya pertandingan kesandung. boy lo. Kalau lo benar-benar orang kaya, ayo pertandingan. Hah. Volay. Volay. Ayo. Oke. Lo anak condet kan? Hah? Tahu? Kalau gua anak condet, lo anak mana? Gua anak gang asem condet juga. Condet juga kan lo. Berarti itu perkampungan kuli. Itu gang sampai asem begitu. Udah ingat ya. Sorry ya. Maaf nih. Saya membelakangi Isdahlia. Ngobrol mulu. Lu jangan mentang-mentang subscriber lu 10 juta lu Atta Halilintar. Oke, siap. Lo cium tuh jamur kodok. Aduh. Mau berunding nggak? Wah, ini yang nyanyi Smoke and the Water ya, Pak? Smoke and the Water. Dia yang nyanyi nih. Teng, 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 teng. With the bomb, it's a thing. Lo serius nggak? Smoke in the Serius water. dong. Kenapa jadi ngerokok dalam air? Kok ngerokok dalam air? Itu ngerokok di atas jamban. Smoke in the water. Lu sono, temen lu. Smoke in the water. Oke, Siap. siap. Oke, Timbang main voli kan lu kan bisa. Come on. tenang aja. Main voli ditimbang. Emang lo beli tape? Nih, anak buahnya atlet voli. Tadi Taufik lu Hidayat bilang. nih. Tadi lo bilang timbang main voli. Timbang, main voli ditimbang. Emang gua call pasar induk. Enggak maksudnya. Cuma main voli doang mah bisa, Bang. Ah, Bang Opi curang nih. Eh, Opi Le, lu curang lu. Apaan? Masa netnya ada dua no di bibir? Ini kumis. Oh, itu kumis. Lo juga sih pasangin net. Oke. Oke. Apaan begini? Hah? Mukul. Gua kirain mau nyanyi lo. Jagalah hati. Jagalah jari, jagalah hati. Masa gini jagalah hati. Oke, siap. Jagalah bini, jangan nikah lagi. Jagalah bini jangan apa? Jangan nikah lagi. Nikah lagi, ya kagak bakalan lah. Udah 4 kali. Ayo pulang. Bercanda mulu nih. Berulang kali. Aku dicoba. mencoba. Aduh, sangatlah perih. Mungkin ini Lebih baik. Na, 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 Kau na, dan aku. Kau puas Puas. menutupi muka lu. Tinggalkan saja. Itu burung bapakmu yang dijual orang. Pek, pek, pek. Masa burung dijual orang pek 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 buk pek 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 buk. Kan Pile. burung Pile, pile, sini. pertutut. Masa perkutut bunyi pek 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 buk? Pek buk gitu. Pek buk. Pek buk. Pek buk. Lu enak ada filternya, gua kan kagak. Puk keruk. Pile, pile. Sini, pile. Puk beruk. Puk beruk. Wah, kutunya lompat. Oke, siap. Oke. Pile, sini. Pile. Nih. Ini duit gope buat lo. Tapi lo tim lu harus kalah ya. Oi oi. Sip. Lu ingat, lu ingat, lu ingat. Urusan Ingat. cekil. Lu ingat. Urusan cekil. Kecil. Hah? Kecil, lo kayak komeng lo. Tuh, ya. Pi, Pi, ingat Pi. Yoi. Ah, masuk. Lu, Saya yang salah. Maafkan saya salah. Saya salah. lu salah. Pi, jangan kencang-kencang. Servis kedou. Apa tuh kedou? Kedua. Wah, segitu doang. Orang kedou. Bola kedua. Belakang, Ulangin, ulangin. Enggak, belakang, belakang, belakang. Ulang, ulang, ulang. Loh, belakang loh. Ulang, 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 ulang. Apaan begitu? Lu siap nggak? Siap. Skornya berapa, Pak? Weh, pilih, pilih, pilih. Skor berapa pilih? Nih, nih. Ya. Lemparan atas. Baru. Jadi seolah-olah servis seperti smash. Iya, sip. Itu kekuatan alam. Iya. Bukan peti perak. Iya. Tukang gendang, kang gendang. Mana? Oke, siap. Kang Gendang, Iis Dahlia, siap banget. Kang Gendang begitu bola liwat.